a long and winding journey, but I'm finally here tonight. Pada kesempatan kali ini izinkan saya untuk berterima kasih dulu pada Tuhan karena bantuannya yang sangat tak ternilai akan pernikahan kami. Selanjutnya juga untuk keluarga kami ya, yang selalu membantu mensupport kita apapun keadaannya. Kita juga mohon doa restu supaya kita selalu langgeng dan menjadi keluarga yang bahagia. Di akhir kata, kita ingin mohon maaf bila ada kata-kata yang salah ataupun hal-hal yang kurang berkenan. Enjoy the party ya. If you could see what I see, that you're the answer to my prayer. If you could feel the tenderness I feel, you would know it would be clear that angels brought me. Dalam nama Bapa, Putra, Roh Kudus, amin. Ya Allah Bapa kami yang maha baik, pada malam hari ini kami berkumpul di sini hendak bersyukur kepadamu karena Engkau telah berkenan mempersatukan Daniel dan Given dalam ikatan perkawinan yang suci. Engkau telah mendampingi mereka dalam perjalanan mereka untuk saling mengenal, mencintai, dan saling mengasihi satu dengan yang lain. Dan kini Engkau juga lah yang telah mengukuhkan cinta mereka dalam berkerat sakramen perkawinan. Bapa, kirimlah roh kehidupan dalam diri kami, agar kami pun tidak lupa dengan sesama kami yang berkekurangan. Beri kami bimbingan agar kami dapat terus membagikan dengan sukarela kepada mereka yang tidak sempat menikmati apa yang bisa kami nikmati pada hari ini. Doa dan permohonan ini kami panjatkan kepadamu melalui perantaran Kristus Tuhan dan Allah kami. Amin. Selama 15 tahun berteman, saya mengenal Daniel itu anaknya asik, supel, banyak temannya, dan ramah sama semua orang. Tapi kadang agak cuek anaknya. Dari Daniel, saya dulu sendiri orangnya pendiam dan temannya itu-itu aja. Nah, dari Daniel ini saya dikenalin banyak teman. Pertemanan saya jadi lebih luas dari Daniel. Oke. Okay. Pokoknya Daniel tuh dulu teman bandel bareng. Teman bandel bareng. Iya. Okay. Ya, kalau ini untuk Given, Given itu anaknya ramah dan always smiling kalau ketemu orang. Terus juga dewasa banget anaknya sifatnya. Saya lihat sejak pacaran dengan Given, Daniel itu jadi lebih dewasa. Akhir kata untuk Daniel dan Given, saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Saya ikut bersyukur dan berbahagia untuk pernikahan kalian berdua. Semoga Tuhan selalu memberkati rumah tangga kalian. Amin. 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 Dapat banyak momongan. Amin. Terus minta tolong sama Ko Daniel untuk dijagain Cigi. Oke. Okay. Doa yang terbaik pasti selama menempuh hidup baru, happily ever after because amen. You are the best girl ever and then Cici worth it banget untuk dapetin hidup yang bahagia. Amin. Perfect banget. I found the love for me. Darling, just dive right in.
follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I banyak kita pas jalanin pacaran tuh naik turun ya, yang nggak bisa dideskripsikan lagi. Dan ternyata sampai saat ini di pelaminan, dan kita udah janji juga, maka saya nggak bakal mengecewakan dia sih. Saya akan buat bahagia dia seumur hidup sih, yang pasti ya. Ya, congrats, semoga bahagia selalu. Pesan untuk keluarga muda, yang penting percaya satu sama lain, setia dan takut akan Tuhan.